Assalamu alaikum hurmatli ko'rermenler, xayrli tong. Tong saat 7. Bugün mine biz Toshkent qalasindagi Sergeli avdanına geldik. Osı bugün osı Sergeli avdanın sayhattayımız. Allah kalasa Sergeli avdanın görnekti jaksı yerlerin sürüp ötemiz. Allah kalasa bär jaksı bolat dep oylaymın. Hazır Toshkent kalasında minus 10-12 градусқа дейін суық. Әлі суықтың бет қайтқан жоқ. Енді бір велосипед айдап бара жатырған көрініс. Осындай көріністер. Міне жолдың ар жағы. Мына жағында спорт мектебі бар екен. Бұл жерде спорт мектебі бар екен. Міне мынау спорт мектебі екен. Бұл Сергелі ауданы қазақтың руынан, Сырғалы деген руынан пайда болған. Және бір айта кететін нәрсе, осы аудан Ташкент қаласындағы ең үлкен райондардың бірі. Жер көлемі халқы жағынан да ең үлкен район болып есептеледі. Міне мына спорт мынау олимпиадада алтын медаль алған өзбек боксшысы. Дзюдо. Осындай осы жерде спорт мектебі бар екен. Ар жағында үйлер. Сергеліге келетін
автобус бар. Мына жакта да пасада көп деген нелер бар экен. Домдар бар экен, жаңа домдар. Эски домдар. Мынау осы совет дәуіріндегі ескі үйлер. 9 этажды. Өткенде айтып өткенде осы бір-біріне 9 этаж болса осы бір-біріне проекттері бір болып көп домдар солай салынар еді. Әрине кейбір домдар басқаша салынуы мүмкін, бірақ көбінесе бір болып салынар еді. Мына жерді сілтті айландырып жүр. Міне мынау сатылатын туя, кустарниктер, живинник. Енді бұлар менің ойымша су құрмаса керек. Мыналарды жерге егіп тастаған менің ойымша су құрмаса керек деп ойлаймын. Неге дегенде бұлар қыста шыдайтын шыдайды. Мына жақта мына көшеде жер үй бар екен. Мына жақта жер үй бар екен. Ал міне жолдың ар жағында мындай магазиндер, басқа. Бұл Ташкент қаласындағы Сергелі ауданы. Бұл аудан үлкен аудан болғаннан кейін бұны жаяу бір күнде түсіріп кету қиын. Соның үшін Алла қаласа бүгін сол Алла тала жеткізіп тұрған жерлерге, аяқтың барып тұрған жерлеріне түсіріп өтеміз. Және қойлы қалдыр жаққа қара кейін Алла қаласа қайтамыз. Алла нәсіп қылса. Міне осындай бұл Сергелі ауданында бір Россияға көшіп кеткен көрерменіміз өтініш қылған еді. Сол үшін осы Сергелі ауданында жүрміз. Әрі өзімізді сол көптен бері бұл Сергелі ауданына мен жылдай келмеген едім. 18 алжаспасам сол 20-18 жылдай болып қалды бұл жерге келмегеніме. Соның үшін мынау бір жағынан саяхат жасаймыз. Әрі жаңағы көрерменіміздің өтінішін орындаймыз. Мынау палауды реклама қылып қойыпты. Палаудың суретін салып және телефондарынан жазып қойыпты. Әдемі ресторан екен.
Köyce savuşun evi tövhane ve saklıyız. Ooo, kanda ya benim. Sağ ol. Şahadan sallamak falan değildir. Ama tövhane alırsa gerek mi dediğinde. Güldüm. Güldüm. Bize koydu. Amına ol. Sana ben salına bakar mıydım? Lan hiç şey de tutulmaydı ki. Hazır mı lan? Şuradan aracağını koyduk görüyorum. Sosu yerde. Kalkıkları kalksaydı bırak kalk. O yüzden yani kısık karma yok da bilmiyordum bırak. Güzel kusur kutsak kadar öyle gördüm. Yaksa sağ olunuzlar. Kanalıma tıklayın.